Tini ang sana muchugo, tini press ni bisingtwi 10 tarik ni hoite tini poyonto violence choli tongo, jaga jaga chwng khobor mai tongo, nok soksago, auto soksago, even bwrwini godnani rangchak rikchak rok seitlang thango, teibo chwng kwbangma nukha, almarini swbaiwi rang lakh lakh, even nini Simna, nini obo Subol Singho, prai 6.5 lakh rang boni tongmani, boni almari bisingni, abo poito borok loot khai tlang thangkha. Teibo belai uanama singsa, pukhri rogo bithi roi rogo, twi nungjani kol, aro bithi roi rogo, kua rogo, tei mairung rogo, je chanai mairung tongmani, a mairung rogo kerosene no bului rogo. Abo belai uanama singsa. Obo hai de tongmung, obo hai de gotona, abo kunu din wngya kho. Aboni bagwi je kunu borok phano involve wngthung. He may belong to any party, political party. Culprit is culprit. Aboni action mananai. Aboni bagwi ang koinai. Chini, especially chini Tipra Mothani volunteer rokno. Because we do not know, in the name of Tipra Motha, Tipra Mothani bumung nagwi omo hai borok samung khlaio. Tabuk phano chini borok rok kwbangma kharwi ma tongo, nini Khowai rogo, nini Agartala rogo, Teliamura rogo, chini Tiprasa rok borok town o phaima tong phaio. Borok belai kheno osiba tongo, chwng nukha, chwng manage khe tongo, abono mang koinai. Chini sorkarno bo chwng koinai, immediate relief rwna bagwi tei government proshashan thangwi nini tahsildar ba jekunu inquiry khlaiwi borok nok soksajakmani, nok khamani, even mal mata, even mal mata borok tlangwi thango. Tei very interesting, in the name of Tipra Motha or some allied organization, borok receipt bago. Bijoy Utsav khaina hwnwi borok receipt bago. Borok rang, chanda sano. Onek jon borok chwng nukha, chini receipt bo tongo. 10,000, 20,000, 30,000 khlai borok receipt tanwi rogo. Tipra Mothani bumung twi chini receipt tongo. Tei sudu receipt ya, phone bai domki rogo. Rang ma riphainai 10,000, 20,000, 30,000, omai khlaiwi chwng chini hano kwbangma report tongo. Obo belai khe durbhagyo, kopal hamya. Boni bagwi chwng omono sanai, chini IPFT party chwng nai tongo, chwng tei sojjo khlai manglak. Jodi si omo hai jodi continue tong khlai, chwng today tomorrow chwng decision nanai, chwng sara Tripura rajyo nangkhe chwng bond khe rinai, chwng rasta roko khlainai, chwng je democratic movement, peaceful movement chwng khlainai. O bagwi ang koinai, chini proshasonno koinai, tei chini public, jekunu party phano wngthung, ang borokno koinai, omo hai violence, omo hai tongmung sitra, jate ta wngthung, boni bagwi ang bar bar koi sago, chwngno compel ta khlai di, chini chwng naharwi tongkho, ani volunteer rok, ani public rok, kwbangma tabuk hajar hajar chwngno phone khai tongo, jodi omo hai khe tongkha khe tini bo gotona khwnakha Mandaigo auto soksai rokha, abo chwng report mai tongo, obo hai jodi continue tong khlai, chwng bisi naising glak, ani chwrai rok naising glak, chwng peaceful khlai chwng democratic movement chwngbo khlainai. Hambai.